Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no kuv yuav coj peb los mus paub txog rau ib tug tshuaj los yog ib hauv tshuaj kho rau cov tib neeg uas muaj teeb meem txog muaj kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug. Cov kab mob ntawm no nws yuav muaj xws li noos nais theb, noos nais thiam, hom kaij, syphilis, xwb las, los yog cov uas muaj kev loo qhaum hum heev. Cov kab mob uas kuv tau hais tas los no yuav ua rau koj muaj a kas muaj kua dej kua paug ntshiab ntshiab los yog nro nro tawm ntawm koj qhov chaw mos los, thiab tsis tas li ntawd yuav ua rau koj tso zis nyuaj tso zis ntxais ntxais, thiab tseem ua rau koj hnov tau kub kub koj qhov chaw mos thiab. Thiab tsis tas li ntawd muaj qee leej kuj ua rau mob plab mog kawg nkaus, thiab tseem muaj kev ua pob los yog xoo pob rau ntawm koj qhov chaw mos thiab. Thiab tsis tas li ntawd tseem muaj a kas ua rau nqaij laim laim chua chua leeg thiab hnov tau kub kub xib teg kub kub xib taw, thiab yuav ua rau mob ib ce mob pob txha zoo nkaus li yuav ua npaws. Ho nyob li ntawm tus kab mob hom kaij los yog tus kab mob ib qaib yuav ua rau muaj kev tshwm sim ua nqaij hlav nyob rau ntawm koj qhov chaw mos. Yog hais tias leej twg tab tom ntsib teeb meem muaj cov kab mob sib kis uas kuv tau tham los ntawm no, uas koj tus kheej mus kho ntau ntau hauv tshuaj thiab kho ntau ntau hauv kev los lawm tab sis ho tsis pab rau koj, txhob maj tag kev cia siab, hnub no kuv muaj ib hauv tshuaj ntsuab yuav los qhia rau peb sawv daws. Tus tshuaj ntsuab ntawm no nws muaj peev xwm los mus xeeb phum khub kas rau koj lub nrog cev thiab kam cav cov xwb virus, xwb bacteria, thiab cov kab mob sib kis hauv koj lub nruab nrog cev tawm kom tag. Thiab tsis tas li ntawd nws tseem muaj txiaj ntsig los mus pab luab kas ab xiab thiab fwb fus koj tej xeus cub las nyob rau koj lub nruab nrog cev kom rov qab los ua hauj lwm tau xab phaj pov ka tib. Yog li ntawd yog hais tias leej twg xav tau hauv tshuaj ntawm no txhob ua siab deb, hu rau tus xov tooj uas kuv tso rau ntawm qhov video ntawm no. Hauv kuv tshuaj ntawm no yuav coj txoj kev kaj siab los rau koj tus kheej. Thov kom sawv daws ntsib txoj kev noj qab.